Espiritu Santo. Panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad. Panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios. Panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David. Panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus. Panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu. Panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua. Panalangin mu kami. Virgen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang. Panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na. Panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat. Panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia. Panalangin mu kami. Rosas a sarilinis busal ning suksuk. Panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan. Panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan. Panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datnat kalinisan. Panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles. Panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas. Panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas. Panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires. Panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding virgenes. Panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding kekamanalig. Panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan. Panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding rehas. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Talakad tamu. Kaduang panalangin king kawalung aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanono dadanum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning malagrasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan ding kaladua ku bayang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan, a kepandigan na ning masamyung rosal, lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula a tine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta neng lidlad, banong asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut, nganang sinabi na, linisan na ing lungkut ampong kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun kabud kadalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapwak ya misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino't marimla. Yang larawan ning tula at kanuanan, a kenumang tau babie nang pagkalam. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o Indung malugud. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Birhen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam ing saman debosyon a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlungang yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngang tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Virgen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Tauling panalangin, itamu ngan. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, misadya kang pakasautanan ning bugtung mung Anak. Panikapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamarangal king Birhen, apagirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yampang dari, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Seo and family, Chito Carrion, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Liangco Macapagal family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Constantino Carrion, Lourdes Macapagal and family, Mr. and Mrs. Eliseo Capili Jr. and family, Rebecca Miklat, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie, and Terry Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Eduardo Pamintuan and family, Mirna Noel Santos, Renato, Mirna, and Aiza Rivera, Mark, Michelle, Lilia Rivera, Sarsalejo Pamintuan family, Zamer David, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Matilde Siplon and family, Mr. and Mrs. Irene Tajonera and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalio and family, Constantino Carrion, Edilberto Yumul and family, Violeta Paruli and family, Dennis Paruli, Brian Paruli, Ayaya Paruli, Luzung family, Noime Luzung, Nomer Luzung, Noel Luzung, Boy Luzung, Nit Luzung, Jacinto and Luciana Capili and family, Rodel and Jen Romero, Mayor Buddy Dungca and Princess Dungca, Marieta Basilio, Cap Ryan and Sherlyn Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Nicasio Lusung and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge, Adoracion Valenciano and family, Arlene Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosary Valeria, Amor Hinco, Ix Canlas and family, Macario and Grace Torres, Juan Carlos and Catherine Sadsad and family, Mr. and Mrs. Sergio Carrion and family, Mr. and Mrs. Tom Woodward, Gloria Carrion and family, Jejomar Antonio and family, Irene Mercado and family, Jelly Nakpil and family, Lourdes M. Escoto, Arcangel Timothy Pulido, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doctora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Zaki Dumalao, Doctora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Johnny Galang, Eliseo Giao Carreon, JP Tuk and family, Lourdes Santos and family, Roberto Gueco, Ricky Duncan, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Edmundo Dumandan, John Kevin and Glenda Castro, Nati and Dr. Neon Corpus and family, Chard Garcia and family, Lourdes, Edgar, Adrian and Andrew Pineda, Crisia Pineda and Patricia Vergara, JJ and Lotlot Palyasigi family, Marian Sowan, Mr. Mike and Mrs. Riza Garcia, Ricky and Ale Licura and family, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Augusto and Clotilde Carrion and family, Grace Palyasigi, Edmund Sampang and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Rivera and Cuenco family, Mr. and Mrs. Nico Montenegro and family, Almario Elwan and family, Carolina Leonardo and family, Obdulia Liangco and family, Jeremy S. Roque, Charmaine D. Lapus, Eligio Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May Angeles and Aldrin Paul Taruk, Valentino Angeles and family, Mr. and Mrs. Feliciano Sanggalang, Sila Puno and family, Intes Rivera and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Sir Nomilifer and Eileen Maningas and family, Zenny Nico Angelica Belgica, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan, Mr. and Mrs. Dominador Manalo, Luz Greco and family, Mr. and Mrs. Alfredo Manalo and children, Mr. and Mrs. Ricardo and Dorothea Sibal and family, Mrs. Lourdes Kabigting and family, Mr. and Mrs. Romeo Adelaida Sibal and family, Consolacion Mendoza and family, Arlene Montero, Al and Lulu Alincastre and family, Francis Niño and Francesca Alincastre, Rivera and Cuenco family. Para king birthday nang Alejandra Viray, Mrs. Loy Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Arthur Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Alvin Capili and family, Mr. and Mrs. Florencio Capili Jr. and family, Felipe and Zosima Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Paulino and Imelda Maningas and family, Felipe Jr. and Merlita Maningas and family, Michael and Alpha Maningas and family, Ray Ann and RJ Rivera and family, Rose Ann and Renante Jr. Gomez, Romel Maningas, Gerson Paul and Ann Maningas, Alden Paul and Aisam Maningas, Sian Matthew Kapili, Perla Castillo, Wenceslao Castillo, Piwi Castillo, family Marcos Pineda, Santiago and Alma Malig and family, Amelita Malig and family, Vilma Malig and family, Jan and Malu Samson and family, Gea Carlo Mendoza and family, Zyril Garcia and family, Loretta S. Royo, Amelia David, Arnel Joseph, Lourdes Santos, Camelia Garcia, Jeng Puno Mercado and family, Maria Rene Puno and Lordino Puno. Mr. and Mrs. Nasenciano and Felicidad Malig, Raymundo Duncan. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intention da ri Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista for Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Jenica Galasco, Pedro Trinidad Jr., Rico Sabado and family, Ricky and Leon Duncan, Raymundo Gueco, Eliana Marie Ronquillo and family, Noel Santos and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Inel Dizon, Ryan and Teng Calajao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Raisa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Raisa Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Ronnie Torres and family, Adoracion Manalo, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Fe Carreon, Remo Lawrence Silioni, Mara Clara Fatima Pineda, Eric Marites Rivera and family, Archie Gian Joshua Ocampo, Mel Ocampo, Romel Ocampo, Monica Manalo, Lloyd Vitug, Andrew Galang and family, Moises Buan Malig, Margarita Galang Balingit, Richard and Diane De Dios and family, Jillian and Nina David and family, Joseph and Patricia Gonzalez and family, Ether David, Darren De Dios, Orlando and Julia David, Ernesto and Amelia Ifaro and family, Mark Gabriel Pineda, Catherine Celine Mas, Karen Fernandez, Yim Bernarde, Gigi David. Edward Salsalejo family, Joseph Christopher Ong and family, Jim Patrick Ong and family, Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosnelia Guanlao, Rico Sabado and family, Erlinda De Leon Malyari, Neil Brian G. Maglaki, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Diana Jean Gonzalez and family, Ryan Lucas, JP and Tei Hui Cohen family, Ed and Mary Viaje and family, Edward and Ming Viaje and family, Vin and Stephanie and family, Adrian David, Camille Ignacio, Analisa Arceo. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da ri Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorin Hope Matitu, Seth Malig, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Muyorgas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond S. Alfonso, Sel de Guzman, Marifel M. Reyes, Armen Q. Villanueva, Ariel Quizon, Baby Elise Jana, Mercado Pasos, Jean Carreon, Rosemary Pineda, Mark Angelo Rivera, Al Alincastre, Apple Joy Tyler, Mabel Sibal, Karen Fernandez, Nelly Garcia, Bernardita Tamayo. Kapasalamatan da naman di Doktor De Jesus and family, Gilbert Tyrus. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Pebrero. Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Luciana Capili, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado. Yabe tala naman pu king kekatang panalangin ding donors, 2024 Fiesta, Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes Otu, WJ, Remy and Zenny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rochen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Campo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, Ricky and Ale Licura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Crizia Pineda and Patricia Vergara, Gilbert Torres, family of late Gabriel and Fe Eulalia, Almario Juan, Eduardo and Marie Lascano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Malig family, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arsiga and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer CES Batch 1978, Nelo Pineda and family, Buklod Kayanakan, Adelaida Simsungko and family, CH, Sally Capili, Dream Lugtu, CES 78, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopena, Dr. Paul Edwin T. Baltazar, FDD, Blas Galang, Felicitas Cruz, Cortez sibling. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan dari Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Eulalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carrion, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarda and Leonardo Macapagal, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Soledad Pablito Rivera Sr., Romeo Ocampo, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honevi Swing Pineda, Stephen Mansbridge. Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Sapanta Sampang, Zenaida and Leon Duncan, Leovildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Ovencio, Antonio, Maria Isabel Marcial, Pedro, Norma, Lourdes, Bernardo, Leonardo, Alfonso, Ana, Marciana, Rey Sr. Carreon, Eduardo, Irina Isaac, Gregorio Oliva, Elisa Eduarda, Seferina Victoria Vicenta Asuncion, Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro Yalung Jr., Amanda Mercado, Lovely Mercado, Bernabe Mercado Sr., Marcelino Mercado, para king 12 years death anniversary nang Romeo Ocampo, Soledad Pablito Rivera Sr., Ruperto Felix and Socorro, Proserpina, Elmer, Erlinda, Beth, Edgardo Tayag, Qualificacion Galang Buan, Abraham and Eufrosina Dumalao, Timoteo Alvis Sr. and Mercedes Gueco Alvis, Pedro Gueco and Rosalia Rivera, Basilica Sapanta Alvis and Felipe Alvis, Jason Somido and Luis Villena, Jose Basig and Maria Gueco, Garacia Gueco and Damiana Gueco, Francisca Gueco and Moses Gueco, Ben Gueco, Arnel Gueco and Chucky Garcia, Venancio Sowan, Lorenzo Sowan, Felicita Sowan, Edung and Pasing Arceo, Rodolfo and Josefina Cruz, Pedro Bacani Sr., Virginia Bacani, Evelyn Quinto, Josefina Talento, Jonel Lapira, Juan and Cornelia Manalo, Rosa and Barbara Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Reynaldo and Librado Patdu, Salvador and Carlos de Leon, Jeric Rosario Sanggalang, Pedro Flores Pineda, Marilu Cabusao, Florentino Cabusao, Anthony Yap, Nestor Labrador, Leonardo Nicdao Jr., Bernardino and Purificacion Buan, Purificacion Arnaiz Porfilio, Filomena Ocampo, Lorenzo Ocampo, Adelaido Ocampo, Benigno Ocampo, Salvador Praxedes, Arturo Gloria, Maria Carmelita, Nestor Honorato Malig, Agustin Maningas, Renante Gomez, Hansen Nichols, Ramoncito Reyes, Florencio Yap, Gualberto Mercado Sr., Mercedita Mercado, Adelaido Ocampo, Aurora C. Canlas, Hernando Narciso Jose Doroteo, Renato Romeo Jr., Hana, Josefino Juan, Zenaida Juan, Catalino Cortez, Eduardo John Tuazon, Gertrudes Manalastas, Alfredo Manalastas, Alma Manalastas, Amy Houston, Cecilio Mariano, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabug, Teofila Mercado, Amanda Gregorio Rosario, Cecilio Dileza, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Anting pangalan, ing maratan king lagyu ning Ginu. Santing pangalan, karing kabundukan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, karetang penandit a meging maklak tamu, alang pakiramdam king grasya, king amanu ning Dios, aduan tamu ing kapatawaran king Ginu. Yagkas ta ngening miyagnanagnan ning kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing sablang katutuan magmula keka, at bukud mung ika ing mibubuklud karing pusu mi. Pagkaluban meng tula ing balayan mu, kapamilatan ding amanu mung mipapasyag king balang siwala, at kapamilatan ning kasabikan dang aranasan ing kekang pangayatsu lipat ning bie mismu. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Misan a aldo kanitang i Jeroboam, linwal ya Jerusalem. Inabat ne king dalan ning propeta Ahia ning Silo. Ing propeta atin yang bayung balabal. Ila kabud adua king laguertang lugal. Likas neng Ahia ing bayung balabal a susulud na, at pengabak neng 12 pirasu. At ngana kang Jeroboam, "Kuma kang 10 pirasu, uling ing Ginung Dios, ing Dios ning Israel, anti keni ing sasabian na, 'Ilako ke king kayarian karing gamat nang Solomon, at dinan da kang 10 tribu. Mitagan ya keya ing metung a tribu, alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem, ing siudad a pepaigit ku karing sablang tribu ning Israel. Makanyan yang mikalwa ing Israel king dayi nang David, anggaman king panaun a kasalukuyan.' Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. E ka mikakaliwang dios, subali kanaku. E me sasamban ing dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginu a kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Dapot ing balen ku, e ya mekiramdam kanaku. Ing Israel, e ya bisang mamintu. Inya king kesiasan dang pusu, pepabren ku na la, bahala na lang gawa ketang buri ra. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Sana ing balen ku, makiramdam ya kanaku. Sana ing Israel, mamintu ya kanaku. E lumuat, daigan do ring karelang kasalang, at sambutan ding karelang kalaban. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re keya ing metung a taung maklak at pipi, at inawad da keya ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwa neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau, binili no ring taliri na king balugbug ning pipi. Linura ya at saka ne tigkilan a dila. Kaybat, tinalanga ya banua i Jesus. Mengisnawa yang malalam at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat kayu." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no binawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at magrasyang bengi pu kekayu ngan. Maklak la pu atang pung pipiring aliwa. Mayap at magrasyang bengi pu kekayu ngan. Mayap a grasya at mabengi bengi pu kekayu, Ama. Mekapagsalita na lang pu, mekaramdam. Dimdam yu ne pu itang amanung pata. Pata. Ay, pata la ring bitis ku, ngara ring aliwa. Nanu pu ing buri nang sabian? Ay, mepata ku. Na? Aliwa ya pu ing memulikat king mepata. Istu pung mepata, ala kang panamdam. Manhid, ngara, ne? Pero itang mepulikat, panamdaman mu ing sakit. Ing mepata, ala yang panamdam. Denasan yu na pu ing mepata? Ha? Denasan yu na pu? Siguru halos ikatamu ngan pu, ne? Daranasan ta na. Palage ku ali mu pisikal. Minsan, kareng miyayaliwang aspetu na ning kekatang pangatau, pata ta na. Itang ala ta nang pakiramdam, manhid na tayo, ngara. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu, atin lang linapit king Ginu tang Jesucristo, maklak ya ampong pipi. Ing maklak, e ya makaramdam. Ing pipi, e ya makapagsalita. Linapit de king Ginu tang Jesucristo. Tigkilan na la ring balugbug, tigkilan na ing dila na nitang pipi. Mengisnawa yang malalam ing Ginu tang Jesucristo at kaybat sinabi na, "Efata." Metung ya pung amanung Griego o kaya Arameo, na ing buri nang sabian, "Be opened." Mibuklat ka. Ha? Efata. Siguru kekatamung Kapampangan ing ating pakiramdam, e ya pata. Efata. Ha? Be open. Ating pakiramdam. Mibuklat ka, ngana. Kaluguran kung kapatad, lawen tala rening adua. Ing pata, maklak, alang pakiramdam, pipi. Ampo pa ing Efata, ing e pata, tang ating pakiramdam. Kapilan tamung maging maklak? Palage ku pu, aku daramdaman yu ku ngan ngeni. Pero minsan, aliwa mu ing balugbug ing maklak. Ne? Aliwa mu ing balugbug ing maklak. Minsan, magmaklak-maklakan tamu. Halimbawa pu, e ko mimua kanaku, kayanakan, ne? Potang utus da kayu reng pengari yu. Ne? "Oy, Maria! Sali ka pangaslam." E ka makibat. Kaduang beses, katlung beses, kapat a beses, e ka makiramdam, magmaklak-maklakan ka. Bakit? Kasi, e me buring pakiramdaman i mamu. Ne? Balamu, banwa da rin kanung pengaring babai ngeni. E ko pu mimua pengaring babai, e. Year of the Dragon. Pota kanung magsalita, balamu dragon la. Anya e ro buring pakiramdaman. Magmaklak-maklakan. E ta bisang makiramdam. Inya pu, ing maging bunga na, potang magmaklak-maklakan tamu, ala tang balung gawan. Ala tang balung sabian. Atin la pung sasabian, pota kanung ing metung a tau, mibait yang maklak, magkasakit yang magsalita. Kasi ala yang daramdaman. E ne daramdaman ing A, E, I, O, U. Makananu neng sabian ita? Ha? Makananu neng sabian? Inya potang magmaklak-maklakan tamu, ala tang balung sabian. Pero bali pu, nanu ing maging problema minsan, bakit magmaklak-maklakan tamu? Minsan pu, manasakit tamu karing sasabian da ring aliwa. Inya mapapata ta na, nga tamu. At ing maging bunga na, magmaklak-maklakan ta na. E ta na pakiramdaman. E ta na la pakiramdaman. E ta na buring damdaman ing sasabian da. At minsan naman pu, bakit magmaklak-maklakan tamu? Kasi e tamu buring problema. E ta buring problema. Lalu na pu, ne? Ita pung synodality. Pamakiramdam. Pamakiramdam. Atin lang sabian keka, "Ay, pota na mu." Atin lang concern, sabian me kaya, "Pota na mu." O ita, maging maklak ka. Halimbawa, ikayu pung pengari, ding kekayung anak, atin lang problema, bisa lang makipagsalita, "Ay, pota na mu! Ay, pota na mu!" Maging maklak ka. Nanung maging bunga na niti? Inya, ala tamung balung sabian. King amanu na ning Dios, minsan maging maklak tamu. Halimbawa pu, mikakalugud kayu, ngana, luguran me ing kasalang mu, kasakit na. Maging maklak tamu ketang amanu a ita. Karing paganakan na ning Dios. Karing kayadwanan na ning Dios kekatamu. Karing invitation na ning Apung Ginu kekatamu. Maging maklak tamu. Inya, ala tamung gagawan. Ala tamung apasyag. Ing dalit a pakibat, ngana pu, "Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku." O ini pu ing aduan na ngeni ning Ginu kekatamu. Ngana king Ebanghelyo, "Be open." Mibuklat ka. Makiramdam ka. Bang kanita atin kang balung sabian. Daramdaman taya pu ing amanu ning Dios tungkul king lugud. Ha? Daramdaman taya ing amanu ning Dios tungkul king respetu. Daramdaman taya ing amanu ning Dios tungkul king pamamatawad. Daramdaman taya ing amanu ning Dios tungkul king kapakumbaban. Daramdaman taya ing amanu ning Dios tungkul king ganaka. Daramdaman tala rin. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, makabuklat tamu kareni. Makabuklat tamu karening amanung areni. Agyu tayang sabian ing lugud. Agyu tayang sabian ing sorry. Agyu tayang sabian ing I forgive you. Agyu tayang sabian ing I respect you. Agyu tayang sabian ing I listen to you. Sige pu, agyu talang sabian, pero agyu talang gawan. Agyu talang gawan. Kaluguran kung kapatad, ing amanu ning Dios, grasya ya. Ing amanu ning Dios, grasya ya. Ngeni, nung maging maklak tamu, makananu tang kuma mung grasya? Nung e ta biasang makiramdam, makananu tang kuma mung grasya? Ing Nuan a Birhen Maria, pasibayu pu ing tema tamu, full of grace. Hail Mary, full of grace. Mekiramdam ya i Maria, kinamu yang grasya. At king pamakiramdam nang Maria, minapse yang amanu. Ha? Nanu ring amanung inapse nang Maria? O, katanggap na king balita na ning anghel, ing damdaman tamu, alipan na ku ning Ginu, malyari sa kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Damdaman tamu ing kayang Magnificat. Damdaman tamu, pakiramdaman ye, pamintuan ye karing sabian na, ngana king kasalan king Cana. Kasi mekiramdam ya i Maria king amanu ning Dios, king balita na ning Dios. Inya atin yang ayapse. Mekiramdam ya, inya mekapagsalita ya. Mekiramdam ya, inya kinapmu yang grasya. At itang grasyang ita, ya ing sasabian na karing aliwa. Inya kaluguran kung kapatad, ing balang metung kekatamu, nung busni taya, nung buklat taya ing kekatamung pangatau king Apung Ginu, mikatmuan tangang grasya. At potang tinggap taya, pekiramdaman taya ing amanu ning Dios, atin tamung adake grasya karing aliwa. Atin tamung asabi, atin tamung agawa. Kasi makabuklat tamu king Apung Ginu. Inya kaniti pung kawalung aldo na ning kekatamung pamagsadya para king kapiestan nang Apung Lourdes. Be open, ngana ning Ginu. Ephphatha, mibuklat ka, bang kanita kumapmu ka. Ibuklat me ing pangatau mu, bang kanita kumapmu ka. Makiramdam ka king amanu ning Dios, bang kanita kumapmu kang grasya. E me sasara ing kekang pangatau. E me sasara, e me gagawan pata ing kekang pangatau. Uling nung pata ka, ala kang pakiramdam, ala kang buring pakiramdaman. Agyang ing Apung Ginu. Balu yu pu nung nanu ing makapata king tau? Iya pin ing pamikasala. Iya pin ing ketasan. Iya pin ing karokan. Inya, aduan taya pu ing panalangin na ning Nuan a Birhen Maria, ing kinapmung grasya, na sana saupan na katamu, pangadi na katamu, na makiramdam mu naman king amanu ning Dios, ban kanita kumapmu tangan king grasya na ning Apung Ginu. Amen. Kapatad, kapamilatan niting miyabe-yabe panalangin, mawad ta king Ginu tang Jesucristo, e mu para karing kekatang sarili, at ding sarili tang pamangailangan, nune para king meto ketawan. Nga tamu pung manalangin, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan Kristiano, manalangin tamu king talapamie karing sablang mayap a bage, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan katungkulan publiku, manalangin tamu king talapangasiwa ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing e mekatagun ngeni keti, manalangin tamu king makibalu karing kekatang pusu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, daralung ke arapan mu kambe ning kasalpantayanan at lugud, ban purian ing kekang kayapan, at tanggapan ing kekaming pamangailangan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O mapamakalulung Dios, Ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na king balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban me sanang kapayapan at pamisanmetung ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Pasiano a kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono at magpari, at ding e gana-ganang susuyu king banal a balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang malugud, banal at makatuliran a esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, idalit taya ngeni ing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. mikasala kekami. Bang e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas ke ing amanu mu, kumayap na ku. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. King kekatamu pung Mass Presider, Reverend Father Romer Tubu, babie mi pu ing maragul a kapasalamatan king oras a pigkalub yu, ban panimunan ing kawalung aldo ning pamagsadya para king kapiesta nang Apung Lourdes. Pasibayu, dakal a salamat pu at belated happy birthday pu. Palakpakan tayu pu i Among Romer. Thank you po. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasulungan na sa niting Eukaristia karing pusu mi ing makakayap nang upaya ning lugud mu. Antabayanan no sana at tayran ding pamagkapilit mi, ban ikatula mu ring sablang bage daraptan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan pu. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalik, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan. Ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekayu ngan.